Биһиги орто дойдуга бэйэбит баҕабытынан кэлбэтэхпит. Биһиги орто дойдуга бу бириэмэҕэ төрүөхпүт этэ диэн талбатахпыт. Ол эрэн бачча кэлбиччэ биһиги таларбытыгар эрэ тиийэбит. Ол курдук талаан талаан бу күннээҕи аргыс дьоммунан тулаланан сылдьабын мин. Чугас киһи буолар миэхэ билбэт киһим, ити мин талан ылыым. Чугас киһим буолар хоонньобор уктан утуйар дойдуларга тиийэбин мин талан ыламмын. Таба талан ылыы, таба бириэмэнэ таба тутуһуу бу барыта эмиэ талан ылыыттан кэлэр. Дьол диэн үксүгэр икки киһи тугу эрэ гыналларыттан үөскүүр. Хайдах да чороҥ соҕотох киһи дьоло толорута суох буолар, өскөтүн үллэстэр киһитэ суох буоларыгар. Баҕарыам этэ хас биирдиигитигэр бу талан ылбатах кэлбит бириэмэбит уонна сирбит устунан сылдьан, өрүү таба тала сылдьар буоларгытын. Биһиги аҕыйах ахсааннаах саха дьоно таба толкуйтан таба талан сырыттахпытына эрэ кэлэр сахаларга кэскиллээх суолу дьолу оҥорор ыралаах буоларгытын билин. Биһиэхэ эппиэтинэс үгүс элбэх. Биһиги хатылаабат туһуттан кэлэр сахаларга өссө хас да бүк үчүгэй эйгэни төрүттүөхтээхпит. Кэлэр кэм сахата көннөрү орто дойдуга эрэ кэлбититтэн мин толору дьоллоох киһибин дэнэр гына төрөөбүт сирбитин кыахтаах киһи эрэ олорон баҕарар сирэ гыныахтаахпыт. Хас биирдии кэлэр сыл, хас биирдии саҥа дьыл ахсын маны истин. Махтанабын мин талан ылыыбын таба өйдөөн үллэстэн бииргэ сылдьар чугас дьоммор. Доруобай буолун, кэлэр кэм баарын устата таба талан сылдьар буолун, кэлэн иһэринэн, дьоллоох кэм буоларын бэйэҕит таба талан иһэргитинэн.